Iawn te. Felly, yn gyflwyno i chi yn siaradwr cyntaf, yr Esgob Diwinydd Evans, a'i seminar ar Isaac Williams 1812 i 1865, Clerigwr Diwinydd a Bardd. Ganwyd yr Esgob Wyn yn 1946 ac roedd ei dad yn ficer Llandelwy yn Sir Benfro. Cafodd ei addysg yn Ysgol Penrhyn Coch, Ysgol Ramadeg Ardwyn, Aberystwyth a Choleg Prifysgol Caerdydd, lle darllenodd archeoleg. Ymddiddorodd yn y cyfnod pan bu hanes Cymru yn gorgyffwrdd ac archeoleg, yn benodol y cyfnod yn dilyn ymadawiad y Rhufeiniaid a dyfodiad y Normaniaid. Gwnaeth ymchwil i'r cyfnod yn ystod ei astudiaethau yng Ngholeg Iesu Rhydychen rhwng 1975 a 1977, gan ganolbwyntio ar fameglwysi Cymru a'r cymunedau clasaidd a oedd yn ei rhedeg. Aeth wedi hynny i Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi yn ganol. Bu'n offeiriad plwyf yn Sir Benfro a Sir Gar ac yr un pryd yn warden ymgeiswyr ac ymgynghorydd archifer Esgobaeth. Buodd hefyd yn gaplan ac yn darlithydd yng Ngholeg y Drindod, yn gyfarwyddwr addysg Esgobaeth Tŷ Ddewi ac yn bennaeth adran diwinyddiaeth ac astudiaethau crefydd yn Prifysgol Llanbed. Ym 1994 daeth yn ddeon Tŷ Ddewi ac yna'n Esgob Tŷ Ddewi o 2008 ac ymddeol yn 2016. Yn dilyn ymddeol, mae wedi ailgydio mewn astudio hanes yr Eglwys yng Nghymru ac yn benodol Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi ac Esgobaeth Tŷ Ddewi rhwng 1660 a 1840. Felly, diolch yn fawr, John Wyn, fan at chi. Diolch yn fawr iawn, Mari. Wys y dechrau trwy dynnu sylw chi at gasgliad o lyfrau sydd yn Llyfrgell Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi. Mae'n gasgliad arbennig, a beth sy'n arbennig amdano fe? Wel, mae yna 6,000 o lyfrau, os nad mwy, yn y casgliad cyfan. Ond mae yna 920 o lyfrau ynddo fe, a i gyd wedi i'r rhwymo mewn lledr coch tywyll, a mae yna brif lythyrnau arbennig ar y cloriau. A casgliad yw a ysgrifennwyd gan unigolyn. A mae llyfrau hyn hefyd yn amlwg yn cael eu cyfri ymhlith trysorau'r Eglwys Gadeiriol, achos maen nhw mewn cwpwrdd gwydr. Nawr, casgliad yw hwn o waith Cymro, mai yn Saesneg ar ysgrifennwyd hwynt. Cymro a dreuliodd yr rhan fwyaf o'i fywyd yn Lloegr, a Cardi o dop Sir Aberteifi, mai yn Llundain a'i Ganada, na, oedd e ddim o dod o deulu dŵr y llath. Clerigwr oedd e, ond un na wasanaethodd yn Nghymru erioed, nac yn yr Eglwys Anglicanaidd yn Cymru. Diwinydd Anglicanaidd ac un o bwys yn yr anwad, ond arroddodd bwyslais ar ddirgeleddau'r ffydd ac ar ddatgelu y dirgeleddau hynny yn raddol yn ôl dealltwriaeth ac aeddfedrwydd yn y ffydd yr haiodd yn arddel y ffydd, neu yn croesi'r trothoi i mewn i'r ffydd, pwyslais felly ar y disiplina arcani. A dwi'n credu bod y gyfarwyddyd gydd yn gyfieithiad sydd yn dod yn agos i ystyr y Lladin. Emynydd oedd nad oedd llawer o'i emynnydd yn cael ei canu heddi, does e ddim un cyfieithiad ohonyn nhw yn caneuon ffydd. Bugal oedd mewn blwyddyn gwledig, nath e byth yn ebrwyad, a chirad a fi trwy gydol i weinidogaeth. Bardd, nad oedd llawer o fynd ar ei faddoniaeth heddiw, yn anhebyg efallai o ran cymhariaeth i Christina Rossetti, oedd hefyd yn rhan o'r un mudiad Catholig o fewn yr Eglwys Anglicanaidd yn oes Victoria, a mae ei barddoniaeth hi ymhell ar y blaen. A mae'r rhestr hwn yn rhoi ffrag blas a naws buchedd a gwaith, mae o'n cyffwrdd arwyneb i gyfraniad ydy'n wneud, gwrthrych y sgwrs hon, y parch Isaac Williams BD, 1812-1865, y tractariad Cymreig. A gellid ychwanegu, iddo fyw 35 o flynyddoedd, roedd e yn wanllid yn wir ar adegau yn ddifrifol wal o'r ddarfodedigaeth. Ond dyma Isaac Williams, ac yn rhan o'r genhedlaeth gyntaf honno o arweinwyr ac arloeswyr mudiad Rhydychen. Dyn a gyfrannodd i'r traethodau ar gyfer yr amserau, a roddodd un enw i'r mudiad.
Ond ar yr olwg gyntaf, Williams efallai yw'r un y gwyddom ni llai amdano fe nac am yr arloeswyr eraill o genhedlaeth honno, sef Keble, Newman, Frood a Pewsey. Ond diolch i ymchwil y Dr John Bone am arno fe, fe wyddon llawer mwy arnyn hyn amdano fe, ac am natur ei gyfraniad i'r mudiad hwnnw. Am ei ddiwinyddiaeth, ac am yr egwyddor hwnnw o warchodedigaeth neu neilltuedd, os yw'r rheini yn gyfieithiadau dilys o reserve, oedd yn sail i waith. I mi, datgelu yn raddol mwyn cyfateb i ddealltwriaeth neu brofiad a sawl oedd am wybod am y ffydd wrth ddysgu'r ffydd. Ac hefyd, wrth gwrs, yn gyfarwyddyd i'r rhai oedd yn cyhoeddi'r ffydd. Ac roedd bod yn wyliadwrus felly yn cyfateb i natur ac anian Isaac Williams. A dwi yn dra diolchgar i'r Dr Bonham am drafod gyda mi agweddau o fichedd a gwaith Isaac Williams. Ac o gwrs fydd hi'n hollol amlwg wrth i'r sgwrs ond fynd rhagddi cymaint fy nyled iddo fe. Ar yr un pryd, yr wy fel cymaint ohono ni hefyd yn ddibynnol ar ymchwil yr hybarch O.W. Jones i mewn i'r cylch buslu yr oedd Williams yn gysylltiedig ag e. Ac o gwrs i mi mae'n bleser arbennig cael cydnabod gwaith yn had Silvan Evans a gyfraniad sylfaenol ac arloesol i hanes media Rhydychen yng Nghymru yn enwedig ar sefyllfa yng Ngogledd Ceredigion ac Esgobaeth Bangor ac Esgobaeth Tyddewi. Ac o gwrs mae unrhyw un sydd yn ymddiddori yn Isaac Williams yn ddyledus i'w hunan gofiant a gyhoeddwyd yn 1851. Mae'r casgliad llyfrau hwn felly yn mynegu mor gynhyrchfawr mewn maes cyfyngedig, mor eangfrydig roedd diddordebau Isaac Williams. Mae'r hyddiaeth yno a barddoniaeth, pregethau, esboniadau, adolygiadau, traethodau, cyfieithiadau ac emynau yn y casgliad hwn. Nawr mae lawer gormod o ddeunydd ynddo fe i'w drafod yn yr amser. Felly dwi am ganolbwyntio deulu Isaac Williams, i gysylltiadau fe a Gogledd Sir Aberteifi, i dymor yn Rhydychen, i ddiddordeb mewn pensaerniaeth, a mae hwnna'n bwysig, a gweddau o'i ddiwinyddiaeth, ei gysylltiad â Chymru, a'i ddylanwad ar yr eglwys yng Nghymru, a mae hwnna'n ddigon i fynd ymlaen. A wy'n ofan mai arwynebol fydd llawer o'r hyn sydd gen i ddweud amdano fe. Felly yn ôl at y casgliad. Ar bron bob un o'r llyfrau, wedi mai ar bob un ohonyn nhw, mae yna ar ysgrifen, with the author's compliments, ac yn llaw ysgrifen Isaac Williams ei hunan. Cyflwynwyd y gweithiau hyn yn syth o'r was gan Isaac a'i danfon at ei frawd hun Matthew Davies Williams, 1810, 1860. Hwnnw a'r hwymodd nhw mor anrhydeddus a gosodd prif lythrennau enw MDW ar y cloriau. Ond sut wnaethon nhw ddod i Diddewi ac i lyfrgell yr Eglwys Gadeiriol? Cwestiwn da, oherwydd hyd y gwyddus, dim ond unwaith y dath Isaac Williams i Diddewi. Digwyddodd hynny yn 1841 pan wnaeth ef, ac fel y mae e'n digwydd, yr oedd yng nghwmni Matthew Davies Williams. Nath fer yr hyn dod, yr oedd hi, fel y dywedodd mewn llythyr at E.B. Pewsey, yr oedd hi'n ymofynol i bob Cymro wneud i Diddewi unwaith mewn bywyd. Nawr, wi'n mynd i ddifynnu'r hanner o'r gerdd, mae'n Saesneg mai, a ddaeth allan o'r ymweliad hwnnw. Oherwydd y mae hi fel yr un arall oedd wedi llunio ym 1838, y Gadeirlan, y Cathedral. Ond nid ag Eglwys Gadeiriol Tyddewi mae honno wedi ei selio, ond ar ryw Eglwys Gadeiriol ddelfrydol gyfriniol yn wir, sydd â'i phensawniaeth yn mynegiant o ddysgeidiaeth ac athiaweithau'r Eglwys Gatholig fel y gwelai Isaac Williams nhw. Mae'r ddwy gelf felly, a maen nhw yn gasgliadau yn hytrach cadwyni o gerddi a phenillion, y ddwy yn gymharol faith. Maen nhw ddwy yn fynegiant o feddylfryd a dysgeidiaeth a phryderon Isaac Williams ar yr adeg honno. Yn y fedyddfa, the baptistry, y ddaeth allan gyntaf 1842, mae gan Williams ddisgrifiad o'r Eglwys Gadeiriol, o'r clos a llys yr esgobion adfeiliedig, sydd yn mynegu yn ddiymwad i mi iddo fe wedi bod yn Hyddewi ac wedi ymweld ar safle. Gweler cychwyn y gerdd, a mae'r geiriau agoriadol yn sôn am Bardd y Tŵr, y brif fynedfa y clos,
a'r iet fechan sydd uwch ben y deugain gris na meni. Mae hwn yn rhoi naws o farddoniaeth hefyd. I passed beneath the mouldering tower, when on me came a solemn hour of feelings never known before, but which from me shall pass no more. The scene beneath the wicket gate, most beautiful, most desolate. It was St. David's ancient pile, chancel, nave, tower, and windowed aisle, and skirting all the western side, a palace fair in ruin pride, with storied range in order set, and portal arch and parapet there, hiding from the hearts of men in hollow of the mountain glen. Religion's venerable hold, with wrecks and ruin manifold, burst full on the astonished eye, hoar to sublime antiquity. An evening mist, who by air it hung a deeper desolation flung, while neath its skirts were dimly seen within a shaggy drear ravine, black grazing herds in pastures rude, in ivy-walled solitude. Signs of wild life, which wandering near made dreariness itself more drear. That mist it seemed a fitting shroud for desolation, and the cloud oblivion's pall, that dropped in tears as peopled with long vanished years, waving their shadowy wings in gloom, and hovering o'er their ancient home, I thought of it. O sight forlorn and yet so fair in ruin, that transfixed there I gazed, until I seemed to stand upon a strange unearthly land, between the dying and the dead. So many centuries o'er my head, their solemn shade in silence spread, so awful was the drear around, the desolation so profound, while beauty and magnificence strove with a beam, calm but intense, to pierce the darkly mantling gloom, like starlight through a broken tomb, or like the dimly labouring moon that now stood nigh on her white throne. Ancient Menevia, o'er thee still I linger, sea and flock and hill, peopling with recollections high of more divine antiquity. Sons of a happier, holier day, I cannot deem ye gone away. The moaning wind your requiem sings to all around, your memory clings, no crowded town, no fertile scene, to stand yourself and us between, and what, if marble tombs must die, nature doth monuments supply. You craggy isles that skirt the strand, tradition marks as her own band, in echoing shore and wild seabird, the organ and the choir are heard, and in yon rocks with billows hoar, which seem to watch and guard the shore, the bishop and his clerks are seen. Yet, love Menevia, if to thee, O mountain vale, my spirits flee, yea, if to thee my fancy yearns, if early love within me burns at thy dear name, my native land, if thrills of pulse in heart or hand, for home or a shrine or church below, this is the dearest which I know. Bach yn ddiflas, ond na ni. Mae'r geiriau hyn, wrth gwrs, yn cynnig golwg ar naws barddoniaeth Williams, ac yn adlewyrchu coethder i ddychymig e. Mae geiriau fel sublime ac awful yn ein cymryd ni i fewn i'r byd gothic. Yn wir i gothic y ddeunawfed ganrif a dechrau bedwaredd ganrif a 15. A mae atyniad i'r wlad yn hytrach na'r dre, ei bwysais ar natur fel datgeledd o greadigrwydd diw, ond eto'n gyfrinio, ei gariad tuag at ei famwlad, ac yr wyf fi yn darllen Menevia fel Cymru yn y fan hon. Yn y Gadeirlan, wrth sôn am yr eglwys yn Cymru, mae'n dweud, Ancient Menevia, I must love thee still. Mae bron yr un geiriau i'w clywed yn y fydyddfan. Iddo hefyd yma natur yn sylfadwy ac yn ddigyfnewid ymhlith anwadalrwydd ac ansicrwydd bywyd cyfoes, yn enwedig ar ôl newidiadau gwleidyddol. Olygau wrth gwrs nad oedd tir cyffredin yn Anglicanedd rhagor. Nawr ar yr un pryd yn ochr a natur, mae cyfeiriadau Williams at bensaerniaeth yn gynhaliol i'r un feddylfryd am ddatguddiad ac am gatholigrwydd. Mae'r naws Gothic yn cael ei adlewyrchu yn y disgrifiadau o'r adeilad. Mae hynny'n mynegu nid yn unig ei ddiddordeb mewn pensaerniaeth, ond ar arbennig ei ddiddordeb yn yr arddull Gothic. Iddo fe ac i nifer eraill y mudiad Rhydychen, fel ac i aelodau Cymdeithas Camden Caergrawnt, ac yn enwedig wrth gwrs, cyn hynny i Augustus Welby Pugin,
Nid yn unig yr unig fynegiant o'r ffydd Gatholig, ond yr unig bensyniaeth Gristnogol oedd yr arddull Gothig. Hydd yn medru mynegu dirgeleddau y ffydd, ond oedd yn ddealladwy ond i'r deallus a'r cyfarwydd. Yr rhai oedd wedi cyrraedd dealltwriaeth yn raddol, trwy i dysgu nhw yn raddol gan y trwythedig. Ei ddiddordeb wrth gwrs yn y tirlun naturiol Williams, ond fel yr oedd hwnnw yn mynegu ar faith Duw. Ei gonsern hefyd am gyflwr yr eglwys yn ei ddydd oherwydd yma newidiadau gwleidyddol a ddigwyddodd yn 90au a 30au bedwaredd ganrif ar 15 yn ei drwbliau. Y teimladau crefyddol dwys a fynegur ac sydd yn gydd pan ddefnyddio'r barddoniaeth neu bensyniaeth yng nghyd-destun crefydd. Y gyfriniaeth a fynegur na'n orchydd, fel petai yn y farddoniaeth a'r bensyniaeth sydd yn fynegiant o'r egwyddor hwnnw sydd yn fwyaf gysylltiedig ag sef tawedogrwydd, neilltudigrwydd, reserve, neu be bynnag yw'r gair sydd yn agosa at ystyr reserve. A wrth gwrs oedd hynny yn destun treithawd 80, a ysgrifennwyd ganddo fe, ac a gafodd ei gamddeall cymryd nes y fe rhaid i Williams gyhoeddi treithawd 87, i esbonio beth oedd ganddo mewn golwg. A mae Dr John Bonham yn gweld yr egwyddor hwnnw yn sail i bob peth a ysgrifennodd Williams. A nid yw'r ymadrodd reserve yn fy marn i yn llwyr esbonio beth oedd gan Williams mewn golwg. Beth oedd am gyfleu oedd dysgu hanfodion y ffydd yn raddol wrth i'r sawl hynny yw a am fod yn rhannu'r eglwys. Mae yna adwaith hefyd yn ei farddoniaeth yn erbyn y Methodistiaid. Oedd mor barod i siarad am a mor barod i rannu ei profiad yn agored o flaen pawb. A oedd siarad, Isaac Williams oedd siarad mor agored a gadael i bob peth hongian allan yn emosiynol yn hollol wrthyn iddo fe ac i'w gymeriad ac i'w ddiwinyddiaeth e. Ond hyd y gwyddus, yr ymweliad hwn yn 1841, dangosodd y gerdd yn 1842 fel y clwsan ni, yr ymweliad hwn oedd yr unig dro y rath Williams i diddewi. Ac un peth arall i'w bwysleisio, nid trosiad, metafor yn unig yw disgrifiad Williams o eglwys Gadeirol Diddewi yn y cyfnod hwn fel adfail, yn adlewyrchu cyflwr echrydus eglwys Loegr gyfoes. Ond mae yn ddisgrifiad llythrennol o gyflwr yr adeilad ym 1841. Nawr, fel ag oedd hi'n digwydd, yr oedd y deon newydd Llywelyn ar fin cychwyn rhaglen o adfer, ac yn yr un flwyddyn, yr oedd cymydog ifanc i Isaac Williams a chyd aelod y Goleg y Drindod ar fin cychwyn gyda'i ffrind Edward Freeman ar fin cychwyn ei astudiaeth drwyadl o adeilad ac amgylchedd yr eglwys gadeiriol. A hynny arweiniodd i adfer yr adeilad yn bensyniol ac adferodd yr addoliad y tu mewn iddi hefyd, gan ddilyn egwyddorion mudiad Rhydychen. A cymydog ifanc hwnnw, wrth gwrs, oedd William Basil Jones, a ddaeth yn Esgob Tiddewi o 1874 hyd 1897. Ac a fyd am ddylanwad mudiad Rhydychen ar gychwyn i fywyd academaidd yn Rhydychen. Ond yw hynny chwaith ddim yn ateb y cwestiwn. Paham a sut y daeth gwaith Isaac Williams i diddewi? Oherwydd ni fi byth yn brebendori neu ganon yr eglwys gadeiriol, nac yn un o'r 4 eglwys gadeiriol arall yng Nghymru, nac yn Lloegr y chwaith. Felly, paham a sut? Wel, yn y tegawdau ar ôl y rhyfel mawr, roedd oer Matthew Davies Williams, Captain George Shetland Williams, yn byw gyda'i wraig Jane yn y trysordi yn y clos. Ac am 40 ganrif ddiwetha, ar ôl i farwolaeth, dechreuodd ei weddw fe ddosbarthu i bapurau teuluol a'i lyfrau i'r lyfrgell genedlaethol ac i lyfrgell eglwys gadeiriol Tiddewi. Fel mae'n digwydd, ac yn ffodus, mae mandaliaeth rhonc i fe, dydy cofio mai diddordeb mewn bryd o cwn oedd prif ddyleit George Shetland Williams, Corgwn a Sirius.
Fe ysgrifennodd yn ei law fler ar dudalennau gwag rhai o'r llyfrau yn y casgliad, nid yn unig ar ychyddiaeth oedd yn ei gysylltu ag Isa Williams, ond hefyd sut y collwyd y stad Cwm Cynfelyn oherwydd anghydfod, chweril gas rhwng mam Isa Williams a'i chwaer. Ganed Isa Williams yn 1812 ar y 15 o Ragfyr yng Nghwm Cynfelyn. Plasti yw hwnnw yn Nyffryn Carach, i'r gogledd o Aberystwyth. A fe bydyddwyd yno yn breifat ar y 7 ar 20 o Ragfyr, a nodwyd hynny yng nghofrestr bedydd Llamadam Fawr. Plwy, wrth gwrs, oedd Cwm Cynfelyn ynddo fe ar y pryd. Roedd Isaac yn drydydd mab, Isaac Lloyd Williams, Bardd gyfreithwr, aelod o Ysbyty Lincoln ac yn gweithio yn y Siawnsri ac oedd yn byw yn Llundain ar y pryd. Paham y cysylltiad a gogledd Sir Aberteifi? Wel, roedd Isaac Lloyd Williams yn fab i'r parch Isaac Williams a fu yn vicar Llanrhystud ac yn ddiawglad yn y 19th ganrif. Teulu efallai ar ymylon fod yn un bonydd. Ac fe gadwodd Isaac Lloyd Williams i gysylltiad â Cheredigion trwy wasanaethu fel isis heddwch yn y sir. A priododd 2 o'i chwiorydd i fewn i'r un fath o deulu. Yn naill o William Cobb Gilbertson, Rhasgefn Gwyn Elech, a'r llall a Lewis Evans, vicar Llanfi Hangel Genner Glyn, sydd wrth gwrs yn gyfagos i Cwm Cynfelyn. Isa Lloyd Williams briodi ag an merch un ychyd y tifedd gyda'i chwaer Jane o Matthew Davies, cyn uchel Sirius i'r Aberteifi, oedd wedi etifeddu Cwm Cynfelyn oddi wrth i awyrth Matthew Evans. A Matthew Davies a ail gododd y plasti at y 1770, a hwnnw sydd i'w weld heddi. Erbyn hyn yma Cwm Cynfelyn ar y llethr serth coediog hwnnw uwchben Dyffryn Clarach yn gartref henoed gyda, pwy bynnag ddewisodd ddim, yw'n gwybod, gyda'r amlosgfa gymharol newydd drws nesaf, yw'n gweud i'n byd. Ond ar ddechrau'r bedwaredd ganrif o 15, roedd e'n gartre i deulu Isaac Williams. Ac fe ddisgynnodd yn y teulu nes i'r anghydfod rhwng y chwiorydd dros y wyllus Matthew Davies i hamddifadu fe honno fe. A mae Owen Jones yn difynnu un o gerddi cynharau Isaac Williams, 1826, yn disgrifio yr olygfa o cwm. The sun was resting on the ocean wave where 'tween 2 winding hills that closed the vale, the watery landscape lay and seemed to join the bending sky. Wel, ar ôl addysg gyda thiwtor preifat, danfonwyd Isaac gyda'i 2 frawd i ysgolfonedd Harrow, lle enillodd enw ar cricedwr a lle'r ymddiddorodd yn y clasuron yn enwedig Lladin. Ar y llaw arall, wrth edrych yn ôl nododd nad oedd dylanwadau crefyddol i'w gweld o gwbl yn yr ysgol honno yn y cyfnod hwnnw. Ym 1821, matriculeiddodd Isaac yng Ngholeg y Drindod Rhydychen. Ond bydd o dreulio llawer amser yng Ngholeg Oriel, lle roedd un o'i ffrindiau o Harrow yn is-fyfyriwr. Ar yr un pryd yno, dath e dan y ddylanwad a ddatblygodd i fod yn un dractaraidd ac yn fudiad Rhydychen. Serch hynny, nid yn Rhydychen, ond yn Aberystwyth yn 1822 yn hir parchedig John Richards Carrog, y bu Isaac Williams gyfarfod â John Keble, oedd yn diwtor yn Oriel ac yn athro ac a fydde ar ôl hynny yn athro barddoniaeth y Brifysgol. Bu Williams hefyd yn ymgynghori â Keble ar ôl iddo fe ennill gwobr y Canghellor am gerdd Ladin a'r geologica, ac addawodd Keble ei pharatoi ar gyfer y chyhoeddi. Ac yn dilyn hynny yn 1823, fe wahoddwyd Isaac Williams i ymuno â pharti darllen yn South Rob yn agos i Fairford, lle y bu Keble yn giwrat i'w dad. Yn rhan o'r un parti oedd Hyrel Ffrwd a Robert Isaac Wilberforce, 2 o arloeswyr y mudiad. Dylanwad Keble barodd Williams ganfod hyn fel trobwynt yn ei fywyd. Ath yn ôl ar y parti darllen 1824, a tro hwnnw roedd Sir George Prevost, Clerigwr a Baronig, a hwnnw nes ymlaen a briododd far Isaac Williams, ac i hwnnw o bu Isaac Williams yn giwret.
Felly, y 1823, cychwyn y cysylltiad tractaraidd. A cychwyn y cysylltiadau personol arweiniodd ar tractariaeth. Ond wrth gwrs, nid yn awyrgych y brifysgol, ond yn Richards yn Stryd y Bont yn Aberystwyth. Ac ar ôl hynny mewn plwyfi gredig, hynny yw, yng nghyfeiriad yng nghyd-destun gweinidogaeth bugeiliol draddodiadol uchel eglwysig Eglwys Loegr. A mae hyn i gyd yn nodweddu y math o dractariaeth sydd yn gysylltiedig ag Isaac Williams. Yn cadw cysylltiad ar hen uchel eglwyswyr, a nodweddau yn ei 9th ganrif, ond ar yr un pryd yn gysylltiedig ar hyn oedd yn datblygu yn Eglwys Loegr fel adwaith i newidiadau gwleidyddol ar y naill llaw ac fel adwaith i efengyliaeth a chwydfrydiaeth ar y llaw arall. Ond yn ôl i Wychen, fe benderfynodd Isaac Williams efelychu Cibl trwy geisio Cymru dosbarth cyntaf dwbl yn y clasuron a mathemateg. Ond fe dorrodd i iechyd e, a bu'n rhaid iddo fe fodloni ar radd gyffredin yn 1825, BA 1826, MA 1831 a BD 1839. Methodd sicrhau cymrydoriaeth yng Ngholeg Oriel yn 1829, a gafodd ei wneud yn ddiacon yn y flwyddyn honno, a cymryd cywradiaeth gan James Davies, Cymro, a Vicar Sherborne yn agos i Fairford, plwyf John Keble, ac yn agos i Bisley, plwyf Thomas Keble, brawd John Keble, ac wrth gwrs yn agos i gartref Prevost yn Charlford. Bu yno am 2 flynedd yn ysgrifennu barddoniaeth ac hefyd yn astudio'r Hebraeg. Ond yno hefyd dechreuodd ddioddau o'r asma ac yn dynodd dros weddill i fywyd. Oedd yn ôl yn Rhydychen yn 1830 wedi ei ethol i gymrydoriaeth yng Ngholeg y Drindod. Oedd deinwyd ef yn offeiriad a treigianodd yn y coleg o 1832 ymlaen. Bu iddo, gydag eraill o'r un eglwysyddiaeth, geisio codi safonau crefyddol a moesol y coleg. A gwasanaethodd i goleg yn Ddiwyd, darlithydd mewn athroniaeth, dewn y coleg, darlithydd mewn rhethreg, ac o 1841 i 42 yn is-rywydd y coleg. Y cyhuddwyd ef o osod rheolau rhy llym a safonau rhy aruchel yn y coleg, bu iddo ddananwadu ar genhedlaeth arbennig o ysgolheigion y coleg, yn ei plith William Basil Jones, E.F. Freeman, Frederick Meyrick, ac o gwrs roedd gan y tri hyn gysylltiad arbennig ath ei ddewi, ac hefyd Roundel Palmer ac Arthur West Haddon. Nodir yn ei fiwgraffiad yn ODMB, i William ddychwelyd i Rhydychen ar yr union adeg y dechreuodd mudiad Rhydychen godi. Ym 1832, ath Isaac Williams yn giwrat i John Henry Newman ym mhlwyf y Santes Fair Rhydychen. Tra oedd Newman y ffrwd y môr y canoldir yn ceisio gwelliant iechyd i ffrwd, a oedd yn dioddef o'r ddarfodedigaeth. A bu Williams ar ôl hyn gyfrifol am yr rhan o plwy a oedd yn cynnwys Littlemore. Nawr, yn ystod y cyfnod hwn, roedd Isaac yn dal i faddoni, a bu iddo ef a Keble a Newman gyfrannu cerddi i'r cylchgrawn uchel eglwysig, The British Magazine, o 1833 ymlaen. Ac wrth gwrs, 1833 o'r flwyddyn, cymryddir yn gonfensiynol fel cychwyn mudiad Rhydychen, gyda phregaeth Brawdlys Keble a'r gwrthgiliaeth genedlaethol, National Apostasy. Yn ystod y cyfnod hwn, canolbwyntiodd Williams ar ei gerddi hunan, gan rhwng 1833 ac 1837 gyfansoddi'r penillion am ddangosod gyntaf yn y British Magazine ac gasglwyd wedyn fel The Cathedral yn 1838. Ac arnyn nhw mae dylanwad George Herbert i'w gweld, dylanwad William Wordsworth i'w gweld, ac efallai dylanwad William Cowper hefyd. Y cyfan yn archwilio strwythur eglwys gadeiriol Gothig, wrth dro mwyaf ei rhaniadau unigol, ac ar yr un pryd archwilio a dathlu o rathiawiaethau Cristnogol, Catholig, amlygur yn y gwahanol rannau o'r adeiliad.
Ynddi felly, mae Isaac Williams yn treithi nid yn unig ar yr Eglwys yn Cymru, fe soniais i gynne, ond wrth symud o fan i fan yn y Gaderlan, ddelfrydol ddychmygol hon, mae'n dod at y sgrin sydd yn gwahanu corff yr eglwys oddi wrth y côr. Mae tri pennill yn cychwyn, nature withdraws from human sight the treasures of her light. In earth's deep mines or ocean's cells, a secret glory dwells. It is darkly through night's veil on high, she shows the starry sky, and where of beauty aught is found, she draws a shade around, nor full air unveils the steps of bright providence. Mae'r un ola'n dechrau alone now as then of old, the pure of heart behold the soul restoring miracles wherein his mercy dwells. New marvels unto them revealed, but from the world concealed. And pause and fear, when thus allowed we enter the dark cloud, Lord, keep our hearts, that soul and I, unharmed, may thee descry. Deus absconditus ad revelatus yn wir, yn arbennig mewn natur. Disciplina arcani yn wir, a dyna bennawd y gerdd. Cyfriniaeth yn wir, dim ond y pyr o galon yn amgyffred y dyrgaleddau cudd. Reserve, tawedogrwydd ac ymatalrwydd yn wir. Y gwirionedd yn hydd mewn cerdd a phensewniaeth yw datgelu yn raddol ac yn gynyddol i'r pyr o galon, ac wedi paratoi yn drwyadl i dderbyn yr athewieithau hyn. Yn y cyfnod hwn hefyd, cyhoeddodd Williams fwy o gerddi, gan gynnwys gyfieithadau Lladin, sydd efallai yn peri syndod, achos oedd e'n cyfieithu emynau, oherwydd oedd e ddim yn gyfnogol i emynau madryddol nach chanu cynulleid fawr. Nawr dyma'r cyfnod hefyd wrth gwrs pan ddechreuwyd ar gyhoeddi'r traethodau ar gyfer yr amserau. In Isaac Williams, on reserve in communication of religious knowledge, 1838 fel rhif 8 Newman, wrth gwrs, a osododd y teitl hwn, a hynny a achosodd y broblem, Isaac Williams ac eraill. Ynddi, yn y traethawd, Williams yn dadlau y dylid neilldio gwirionedd santaidd a dirgaleddau'r ffydd, ond i'r rhai a oeddent yn berchen ar y ddisgyblaeth rhag baratoi i'w derbynau deall. Ac yn fyddwyd hyn fel berniadaeth ar y fforddiant crefyddol diwahaniaeth ac adeiladu eglwysi heb dderbyn egwyddorion eglwysig genllaw yn enwedig ar ran efengylwyr. Ac wrth bu rhaid i Isaac ysgrifennu traethawd 87 i giso esbonio ar hyn o'r ganddo fe yn wir mewn golwg. Ac oedd e wedi ysgrifennu traethawd 86 ar y llyfr Gweddi Cyffredin. Y canlyniad hyn i gyd, cyfraniad Isaac Williams y traethodau, oedd iddo fethu gael ei ethol i ddilyn John Keble fel athro prifysgol barddol Rhydychen, pan ymddiswyddodd hwnnw 1841. I fe am marn nifer heleth o bobl oedd y person delfrydol i ddilyn. Wedi'r cwbl oedd e'n bardd. Ond oherwydd ei gyfraniad i'r traethodau, cododd ymryson cas i wedi gwir, ac roedd hi'n ymddangos na fydde i gaisau yn dderbyniol. Trodd y gystadleuaeth yma yn ymrafel crefyddol. Nid oedd yr ymgeisydd arall yn bardd, ond yr oedd e yn wrth tractarau. Yn wir fe wnaethwyd y pêl gan eraill i'r ddau ymgeisydd dyn ni'n ôl. A oedd Isaac Williams yn barod i wneud hynny, ond fe ddadbwyswyd e gan ei gefnogwyr tractarau. Wel, yn y pen draw, pan amcan gyfrifwyd y pleidleisiau a fydde'n cael ei bwrw ar y naill ochr na'r llall, roedd hi'n amlwg fod yr ochr arall yn mynd i ennill, tynnodd Williams yn ôl. Ac oherwydd hyn, ym 1842, ymddiswyddodd Williams o'i gyfnodoriaeth. Rhoddodd y gorau i'w diwradiaeth ac adawodd Rhydychen. Yn y flwyddyn honno, priododd Caroline Champenown yn Bisley, lle roedd wedi ymgartrefu, a lle oedd e'n gwasanaethu fel cwrad i Thomas Keble, braw John Keble. 1846, bu'n angheuol wael gyda'r ddarlodedigaeth, ond gwellodd, i'w iechyd, barai fod yn fregus. Ac yn 1848, symudodd i Stinchcombe, lle gwasanaethodd fel cwrad
yw rawd yn cyfraith George Prevost. Bu'n bugeilo yno, bu'n magu teulu, cafodd 6 mab ac 1 merch, ac oedd e'n dal i ysgrifennu deunydd cyfyddol. Ef oedd y ddolen gyswllt rhwng Rhydychen a Wlad. A mae'n glir fod Williams yn ei ddysgeidiaeth William Dwys yn teddu mwy tuag at yr hen eglwyswyr nac at radicaliaeth rhai o'r tractariaid fel Hyrwyr Rhwd a Newman. Oedd Williams fel Cylch Bisley yn gefnogol i'r diwygiad Protestaniaeth ac oedd e'n bybyr wrth bybyddol. Fel nhw, roedd e'n edrych yn ôl y tu hwnt i'r canol oesoedd at gyfnod y tadau y cyfnod patristaidd. I Williams oedd eglwys Rufen yn llawn amryfysedd ac wedi cyfeiliorni hynny yn amlwg yn nyfarniadau Cyngor Trent. Oedd wedi bod yn anhapus â'r cyfeiriad roedd Newman yn symud tuag ato fe wrth weld mwy o'r agoriaethau yn eglwys Rufen. Wrth gwrs oedd Williams yn giwret iddo fe'n gallu gweld hyn yn ddigwydd, yn enwedig lle roedd awdurdod yn y cwestiwn. Yn wir nes ymlaen, dywedodd Williams bod y dydd yma i encilio i Rufen, fel nath nifer heleth wrth gwrs ar ôl Newman. Oedd y rhan fwyaf o'r hynny wedi bod yn efengylwyr fel Newman, neu yn ryddfrydwyr eto fel Newman, yn hytrach na bod yn uchel eglwyswyr hen ffasiwn cynhenid fel Williams ei hunan, oedd nhw yn mwy safadwy. Oedd yr hynny wastad wedi gweld yr eglwys Anglicannedd yn eglwys Catholig, oherwydd iddi ddilyn a choleddu a thrawiaethau'r tadau. Oedd wedi derbyn yr olyniaeth apostolaidd, oedd hi'n arddel esgobyddiaeth, a derbyn y diwygiad Protestannaidd oedd wedi puro eglwys Loegr o gamsyniadau'r canol oesoedd, lle roedd eglwys Rufen wedi cadw nhw ac ychwanegu atyn nhw. Y diffyniad Isaac Williams o Gatholigwydd oedd hyn. Cyfuniad o'r hyn a oedd yr eglwys fyd eang a'r ysgrythyr lan yn dysgu, a disgeidiaeth yr eglwys yn dehongli'r ysgrythyr. Ac fel y gweddill o'r hael yn gysylltiedig a Chylch Bisley, oedd Williams yn geidwadol, yn eglwysig ac yn wleidyddol. Oedd e'n credu dylai'r eglwys redeg a threfnu bywyd ei hunan, oedd e ddim yn barod i dorri'r cyswllt rhwng eglwys a wladwriaeth. Tawedogrwydd wrth ddysgu'r ffydd a sêl bugeiddiol. Ac wrth gwrs, yn ystod y cyfnod hwn, o 1842 ymlaen, pan oedd Williams wedi encilio o Rhydychen, fe ddechreuodd mudiad Rhydychen syrthio ar led, gyda nifer o'r arweinwyr yn encilio ac yn ymuno ag eglwys Rufen, a ni plith wrth gwrs, John Henry Newman. A beth sy'n ddiddorol yw bod Williams a Newman wedi cadw mewn cysylltiad trwy lythyra ac yn weld â'i gilydd. Yn wir, roedd Newman yn teimlo mai ef a barodd salwch ola am arwolaeth Isaac Williams, pan ymynodd hwnnw i'w iechyd fod yn fregus, ei yrriau i'r orsaf i ddal y tren, ar ôl i Newman fod yn aros gydag am dridiau yn Stinchcombe. Ond dwi am droi y sylwadau hyn wrth droi yn ôl at Gymru, yn ôl at Ogledd Sir Aberteifi ac yn ôl at Gwm Cynfelyn. Wrth streithi ar y Gaderan a'r Rydyddfa, bod Williams yn cyfeirio at natur ac at yr eglwys yng Nghymru ac at yr eglwys gadeiriol neu Hyddewi, haniaethol oedden nhw ac oedd ei agweddau yn haniaethol tuag at yr adeiladau hyn. Dibyn y cerddi wedi'w cwbl oedd galluogi'r sawl oedd yn deall wrth ddarllen i ddarllen yr adeilad yn symbolaidd o egwyddorion eglwysig. Ond yr oedd y berthynas rhwng adeiladau ac egwyddorion eglwysig yn bwysig ym meddylfryd y tractariaid, ac hefyd y berthynas rhwng y celfyddydau a chrefydd. Yn ei chyfrol oreedig, Form and Faith, a gan yr athro cystifle benod ar Isaac Williams, Structured Shade, Church, Poetry and Architecture. Mae'n difynnu geiriau'r rhagalweinol y Fydyddfa. The church, 'tis thought, is waking through the land and seeking vent for overloaded hearts which she has kindled. Pours her forth anew, breathes life in ancient worship. From their graves summons the slumbering arts to wait on her. Music and architecture, varied forms of painting, sculpture,
and o'r poetri. A mae'r geiriau'n ddadlennol. Nid yn unig o feddylfryd crefyddol Isaac Williams, ond mynegu I ddiddordeb mewn pensaerniaeth. Mae rhaid cofio iddo fe fod yn un o sylfaenwyr, un o sylfaen aelodau Cymdeithas Bensaerniol Rhydychen ym 1839. Yn wir, fe a eiliodd y cynnig I sefydlu'r Gymdeithas ddylanwadol hon sydd yn dal mewn bodolaeth. Mae ychydig bach yn hyn y Chymdeithas Camden Caergrawnt. Dau aelod cynnar ohoni oedd Edward Augustus Freeman a William Basil Jones, haneswyr yr Eglwys Gadeiriol. Ac ar ôl hynny yn naill yn athro hanes y Brifysgol a llall yn Esgob Diddewi. Ac wrth gwrs fe gafodd Isaac Williams gyfle I ymwneud ag eglwys ac adeilad go iawn ac yng Nghymru ac yn agos I Gwm Cynfelyn. Nid adeilad haniaethol delfrydol, ond mynegiant o'r egwyddorion hynny, ond un oedd yr un mor abal I fyny egwyddorion Mudiad Rhydychen. Ers 1837, oedd Matthew Davies Williams, I frawd hynna fe, erbyn hyn yn sgweir Gwm Cynfelyn, a'r teulu wedi bod yn awyddus I godi eglwys I wasanaethu rhwyfolion Llanbadarn. Y rhai oedd yn byw yn Nyffryn Clarach oherwydd y pellter o hen eglwys fwy Llanbadarn. A'r rheswm arall, wrth gwrs, oedd y ffaith fod tŷ cwrdd newydd I godi yn y pentre. Cafwyd I dymuniad. Rhoddodd Matthew Davies Williams y tir ar lan yr afon Clarach ac ar waelod y dyffryn I sawl plasty. Rhoddodd ef a'i chwaer anghyfraith Jane Griffiths 1,000 o bunnoedd yr un a codwyd y gweddill trwy tanysgrifiau gyhoeddus. Roedd y gost yn ddrud, 3,000 o bunnoedd, anarferol o ddrud ar y pryd. A pensaer oedd H. Underwood na sgwyddus llawer amdano. Ond un peth sydd yn berthnasol, y fe aluniodd eglwys Littlemore I Newman yn 1835, ac wrth gwrs, Cura Littlemore oedd Isaac Williams. Dechreuwyd ar y gwaith yn 1839, gysegwyd yr eglwys ym mis Rhagfyr 1841. A pregethwr, Isaac Williams. Nawr, gan gofio mae conop thylwon oedd Esgob Diddewi, newydd mewn swydd ers 1840, ac yn wrth tractaraidd, syndod efallai iddo fe gysegri'r eglwys, gan ddefnyddio gwasanaeth yr uchel eglwysig Esgob Lancelot Andrews, o fael Gymru a Bymtheg, wedi ei chyfreithu yn arbennig i'r achlysur hyn i'r Gymraeg, a defnyddiodd thylwol hi, a wrth gwrs, newydd ddysgu Cymraeg. Ac oedd y gwasanaeth yn y bore yn hollol yn y Gymraeg ar wahanol i'r bregeth, a honno wrth gwrs yn Saesneg. Ni wyddys faint o Gymraeg oedd gan Isaac, wy'n credu iddo fe ddeall beth, ond yn amlwg o fai pregethu yn y Gymraeg ydy hwnt iddo fe. Nawr mae eglwys o'r holl saint Llangorwen yn ymgorfforiad mewn carreg o egwyddorion Mudiad Rhydychen. Mae'r gangell un gris yn uwch na hoff o'r eglwys. Mae yna sgrin isel yn gwahanu'r ddau, fel yn y gerdd. Mae'r allor 3 gris yn uwch yn symboleiddio'r Drindor Sanctedd. A mae'r allor o garreg ar un cyntaf i'w godi yng Nghymru ers y diwygiad Protestanedd. A mae bregeth yn bwysleisio arwydd o cadr yr adeilad. I'r sawl sydd yn byw yn y dyffryn bychan hwn, a mae o hyn ymlaen yn bodoli lle arbennig mae Duw yn trigo ynddo fe. Dyma I digweddi fe mae Duw wedi dod yn agos. Ac wrth gwrs, rhaid cofio hefyd fod na eraill yn arddel Mudiad Rhydychen ar egwyddorion yn y fan hon o Sir Aberteifi gan gynnwys wrth gwrs Lewis Gilbertson a ddath oedd yn perthyn I Isaac Williams a fe ddath yn y brwyad cyntaf Llangorwen. Ein arall wrth gwrs oedd Lewis Evans ar ôl hynny yn brifathro Ysran Merig ac hefyd wrth gwrs William Basil Jones. A apeliodd at Isaac Williams yn 1846 I ddod yn benneth coleg newydd I hyfforddi Feradwn. Yn anffodus, oherwydd bod thylwol yn ymwelydd â Llambed, nath hynny ddim digwydd. A Marn Owen Jones,
efo llyfrau a barddoniaeth Isaac Williams, mor ddeniadol a phoblogaidd, nes i'r rhini gael dylanwad nid yn unig ar eglwyswyr, clerigion a lleug, ond yn byd eang. Diolch. Diolch yn fawr i chi Esgob, oedd hwnna'n ddiddorol tu hwnt. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr at ein ail siaradwr ni, Andrew Hawke, a'i seminar efo'r teitl Yr Olaf o'i Fath, Daniel Silvan Evans a'i gyfraniad geiriadur. Felly, croeso Andrew. Gaf i roi bach o gyd-destun i ddechrau. Felly, ar ôl graddio yn y Gymraeg yn Aberystwyth a treulio cyfnod ymchwilio i'r Gernyweg, ymunodd Andrew Hawke a staff olygyddol geiriadur Prifysgol Cymru yn 1983 a bu'n gyfrifol am gyfrifiadura'r gwaith golygyddol a'r gwaith cysodi. Fe'i penodwyd yn olygydd rheolaethol yn 2008 arweiniodd y prosiect i gyhoeddi'r holl waith ar-lein fel apiau. Yn ystod ei yrfa fel geiriadurwr, mae wedi datblygu diddordeb arbennig yn hanes geiriaduron a geiriadurwyr y Gymraeg. Mae hwn yn syniad ddiddorol iawn, felly croeso Andrew Hawke, ymlaen at y thi. Diolch yn fawr iawn, Mali, am y cyflwyniad. Na i drial rhannu yn sgrin nawr, fel bod pawb yn gallu gweld y cyflwyniad. Pan dderbyniais wahoddiad i siarad am Daniel Silvan Evans, sylweddoliais i gynlleiad a wyddwn ni am y dyn ei hun, mod i'n hen gyfarwydd a'i waith geiriadurol. Rydym yn ffodus i fod wedi cael ei gyfri yn gymeriad digon pwysig i'w gynnwys nid yn unig yn y biwgraffiadur, ond hefyd yn yr Oxford Dictionary of National Biography a Who Was Who. Yn ogystal, cer dwy erthygl bwysig am ei waith geiriadurol gan D. Morgan Jones yn Nghylchgrawn y Gymdeithas Lyfryddol Gymreig, neu'r Journal of the Welsh Bibliographical Society, ym 1954 a 1955, yn seiliedig ar ymchwil a wnaeth ar gyfer ei MA ar waith llenyddol a geiriadurol Silvan Evans. Ysgrifennwyd y rhain i gyd rhyw 70 o flynyddoedd yn ôl pan oedd gwaith Silvan yn ddylanwadol o hyd, ond erbyn hyn, ychydig o bobl sy'n gwybod amdano. Un eithriad amlwg yw Menna Morgan, sy'n bellach ar staff y Llyfrgell Genedlaethol. Mae threithawd doethurol o 2002 yn trafod geiriaduraeth Gymraeg o William Salisbury hyd 1914, gan dalu sylw arbennig i ddylanwad John Walters a William Owen Pugh ar eiriadurwyr 1815 hyd 1850, ac felly mae gwaith Silvan Evans yn derbyn cryn sylw ganddi. Yn ei threithawd manwl, mae Menna Morgan yn dibynnu yn helaeth o ffynonellau gwreiddiol, gan gynnwys y llu o lawysgrifau llythyron a phapurau Silvan sydd ar gadw yn y Llyfrgell Genedlaethol, a rhan fwyaf ohonynt yng nghasgliad cwr mawr grynhowyd gan J.H. Davies. Ac mae hefyd yn dyfynnu o dreithawd MA Prifysgol Lerpwl, Richard A. Hughes, Aspects of Welsh Lexicography in the 19th Century with special reference to the contribution of Daniel Silvan Evans, o 1941. Rwy'n ddyledus iawn i'r gweithio hyn i gyd heno, fel y gwelwch chi. Felly, ganwyd Daniel Silvan Evans yn 1818 i Sylvanus o Sarah Evans, oedd yn ffermio yn Llanarth, Sir Aberteifi. Ychydig iawn o addysg ysgol gafodd Silvan mewn nifer o ysgolion lleol, fel arfer yn gyfyngedig i'r gaeaf, cyn dechrau pregethu i'r gynulleidfa annibynnol yr oedd yn aelod ohoni. Penderfynodd ymuno ar weinidogaeth a threuliodd 2 flynedd rhwng 1838 a 1840 yn Ysgol Thomas Phillips yn Neuadd Lwyd, cyn mynd i Goleg yr Annibynwyr yn Aberhonddu, ond heb aros yno yn hir. Gweithiau wedyn fel athro ysgol am rhyw 5 mlynedd. I gyhoeddiad cyntaf o'r cyfnod hwn oedd blodau ieuanc, amrywion prydyddol a rhyddiaethol, casgliad o'i gerddi ag ysgrifau y gyhoeddwyd yn 1843 ac yn 1846 gyhoeddodd telenegion ar destunau amrywiol. Tua'r adeg yma, priododd Margaret Walters, merch fferm leol. Tyfodd ei ddiddordeb yn y Gymraeg a'i llenyddiaeth
ac mae'n debyg iddo drefnu cyhoeddi llyfr dan y teitl Gwreiddiadur o'r iaith Gymraeg, felly etymoleg am darddiad geiriau, ym 1840, ond ni welodd hwn ole dydd. Cafodd ei dynnu at yr eglwys sefydledig, ac aeth i goleg Dewi Sant yn Llanbedr Pont Steffan ym 1846. Cafodd ei gyflogi fel darlithydd neu diwsor Cymraeg trafod yn y coleg, ac fe ordeinwyd yn ddiacon ym 1848 ac yn y ffeiriad ym 1849. Ond pan oedd yn astudio yn Llanbed, derbyniodd gynnig ym 1847 gan y cyhoeddwr Thomas G i baratoi 5 argraffiad o eiriadur Saesneg Cymraeg poblogaidd Thomas Jones Dinbych. bod G wedi gofyn i Silvan ail-olygu geiriadur Jones gydag ychwanegiad mawr, yn ieir fe, paratodd Silvan waith cwbl newydd o glawr i glawr, fel y dywedodd yn ei eiriau ei hun. Nid diwygio y hyleithu y geiriadur hwnnw a wneithym, ond ysgrifennu gwaith newydd o'r dechrau i'r diwedd. Mawr rwystredigaeth i G, cymerodd y gwaith 11 o flynyddoedd i'w gwblhau, ac yn lle'r gyfrol gymharol fach oedd gan G mewn golwg, cafodd ei gyhoeddi mewn 2 gyfrol fawr ym 1852 a 1858, yn cynnwys bron i 2,000 o dudlennau yn gyfan gwbl, a rhyw 85 o filoedd o brifeiriau Saesneg yn ôl am cyngyfri Mena Morgan. Gallwch chi weld y gwahaniaeth yn y llun rhwng y geiriadur bach na a'r dde oedd ei fod i ailwampio. Ymddangosodd y geiriadur mewn rhannau, 5 yn y gyfrol gyntaf, o 1848 ymlaen. Yn ystod y cyfnod hwn, roedd Silvan wedi benodi yn gurad yn Llandigwning a Phenllech yn Llŷn ym 1848 ac yna yn Llangian ym 1852. Roedd Caerfallwch, yn y Thomas Edwards, wedi cyhoeddi geiriadur newydd 2 flynedd ynghynt ym 1850, geirlyfr Saesoneg a Chymraeg. Roedd hwn hefyd yn eiriadur mawr, Saesneg Cymraeg, tebyg i un Silvan, ond tua hanner i faint, gan gynnwys tua 37 o filoedd o brifeiriau Saesneg. Mae'n amlwg bod Caerfallwch wedi cael tipyn o sioc pan ddechreuodd geiriadur Silvan ymddangos o'r wasg, gan na wyddai ddim am gynlluniau geiriadurol Silvan, ac wrth gwrs byddai'r 2 eiriadur yn cystadlu am yr un farchnad. Roedd tipyn o ffrai wedi bod rhwng Caerfallwch a Thomas G, ac roedd Silvan ei hun wedi ei lusgo i mewn i'r dadlau cyhoeddus. Pan ymwelodd G a chartre Caerfallwch, gwelodd fod Caerfallwch wedi pastio tudlennau o eiriadur Thomas Jones, sef y geiriadur roedd G wedi gofyn i Silvan i ail-olygu ac ychwanegu ato, mewn copi rhyngddalennog o eiriadur William Owen Pugh, gan nodi ychwanegiadau ar y tudlennau. Cyfaddefodd Caerfallwch iddo wneud defnydd helaeth o eiriadur Thomas Jones, gan ddweud, "It was the best dictionary I could find and I made use of it." Ond ar y pryd, nid oedd yn ymwybodol o gynlluniau geiriadurol G a Silvan wrth gwrs. Geiriadur 2 gyfrol William Owen Pugh oedd y geiriadur Cymraeg Saesneg mwyaf a mwyaf dylanwadol yng Nghymru ar y pryd. Roedd syniadau Pugh am yr orgraff wedi creu rhwyg rhwng y rheini oedd yn dilyn orgraff draddodiadol ac orgraff newydd, heb y llythrennau dwbl gyda Z am edd, V am ef, F, ef felly am F ac yn y blaen. Roedd Pugh hefyd wedi dilyn syniadau'r oes bod geiriau yn gyfuniadau o elfennau cyntefig. Bod hyn yn wir am rai geiriau cyfansawdd ac am ragddodiaid a goldodiaid, a hefyd yn achos ieithoedd fel y Gymraeg, y terfyniadau lluosog ac unigol terfyniadau berfol ac yn y blaen, roedd Pugh wedi mynd ar syniad yn llawer rhy bell gan geisio datgymalu'r iaith i set o wreiddiau unsillafog gan ei rhestru a'i diffinio yn ei eiriadur. Nid yn unig hynny, ond aeth ymhellach i fathu geiriau newydd drwy gyfun o'r elfennau hyn mwyn creu geiriau newydd, gorau po fwyaf ohonynt. Un ffordd i ddangos pwysigrwydd iaith
oedd nifer y geiriau ynddi, y syniad o copia neu helaethrwydd. Felly pentyrodd Pugh filoedd a miloedd o eiriau nad oedd erioed wedi bodoli yn yr iaith, gan chwyddo'r i eiriadur i'r un mwyaf erioed. Mae'n cynnwys dros 100,000 o brif eiriau Cymraeg, ac mae'n werth cofio mae dim ond ychydig dros 90,000 o gyfnodion sydd yn y fersiwn ar-lein diweddara o eiriadur Prifysgol Cymru, gweithio'r holl fathiadau a benthyciadau ers amser Pugh. Roedd geiriadur fel y parchedig John Walters o'r Bont Faen ar y llaw arall wedi dilyn cwys lawer mwy traddodiadol. Bod Walters wedi bathu miloedd o eiriau newydd I hun yn ei eiriadur Saesneg Cymraeg a gyhoeddwyd mewn rhannau rhwng 1770 a 1794, tueddau ei ffurfio o eiriau gelfennau oedd eisoes yn bodoli gan greu lliaws o eiriau sy'n cael eu hystyried fel rhan naturiol o'r iaith heddiw. Geiriau fel adloniant, amrantiad, awyrgylch, braslun, cofrestru, cylchgrawn, dynoliaeth, meddygfa, poblogaeth a rhyddiaethol. Roedd y syniad o Gymreigio geiriau benthyg o'r Saesneg yn wrthyn I Pugh. Heb gorodd eiriau felly bron yn llwyr, ond weithiau ni sylweddolodd fod rhai geiriau hun wedi dod o'r Saesneg a'i cynnwys yn ei eiriadur beth bynnag. Ar lafar wrth gwrs, y duedd oedd Cymreigio benthyciadau o'r Saesneg, a gwelir yr enghreifftiau cynharaf o'r rhain mewn print yn y papurau newydd a'r cyfnodolion yn hytrach nag mewn llyfrau a geiriaduron. Dim ond cymharol ychydig o'r geiriau a fathwyd gan i'r geiriadurwyr hyn sydd wedi goroesi. Ond cymaint oedd dylanwad Pugh fel y dilynodd y rhan fwyaf o eiriadurwyr y 4th ganrif ar 10 I esiampl, I esiampl gan geisio creu geiriau newydd o elfennau brodorol I lenwi bylchau yn yr eirfa. Dyn busnes wedi ymsefydlu'n Llundain oedd Caerfallwch, ac roedd termau gwyddoniaeth y busnes yn bwysig iddo, felly aeth ati I fathu llu o eiriau yn nill Pugh. Mae geiriadur Caerfallwch wedi cael ei ddisgrifio fel mwy Pughaidd nag eiddo Pugh I hun. Gweithaf hyn, mae rhai o greadigaethau Caerfallwch wedi cydio, fel mae gwaith ymchwil trylwyr Mena Morgan wedi dangos, enghraifft buddsoddi, nwy, cyngerdd, pwyllgor, hirgrwn a moeseg ymhlith miloedd o rai eraill. Ar y llaw arall, roedd Silvan yn fwy hyddysg yn llynyddiaeth y theithio'r iaith bod ganddo ddiddordeb hefyd mewn gwyddoniaeth a therminoleg. Fel dyn busnes i'r carn, byddai Thomas G am gefnogi Silvan I gyhoeddi gwaith I gystadlu a Caerfallwch. Dyn a oedd yn ei feddwl ef wedi dwy'n geiriadur Thomas Jones Dinbych a'i gynnwys yn ei waith I hun. Parhaodd cyfeillgarwch G a Silvan, a chyfrannodd Silvan rhyw 20 erthygl I waith mawr nesaf G y gwyddoniadur Cymreig. Ond sirodd y berthynas yn fuan. Sylwodd Silvan nad oedd G wedi anfon proflenni ato o'r gair tysg hyd y diwedd. Yn waith, roedd wedi talfyru diwedd y geiriadur. Cwynodd Silvan amdano yn gyhoeddus yn y wasg Gymraeg y 1858. Amddiffynnodd G hun yn y wasg drwy ddweud mae o wein ymlaen yn unig y talfyrodd y cynnwys mwyn cyflymu'r gwaith, gan ddileu cofnodion dibwys ac anorffynedig Silvan. Cyhuddodd Silvan am flerwch y proflenni, ac aeth pethau yn waith. Cyhoeddodd G eiriadur cynaniadol gweirydd a pris, ym 1857, oedd mae'n siŵr, yn nes at yr hyn roedd wedi disgwyl I gael gan Silvan. Cyhuddodd Silvan G o seilio'r geiriadur newydd ar ei waith ef, ac roedd rhaid I gweirydd a pris amddiffyn ei hun. Wedi'r cwbl, roedd gwaith hwnnw yn gwbl wahanol, a daeth o'r wasg cyn I Silvan anfon y copi olaf at G i'w gysodi hyd yn oed. Ystyriodd Silvan gyhoeddi fersiwn newydd o eiriadur yn tra-rhagori ar yr argraffiad cyntaf, ond ni ddaeth dim o'r bwriad hwn. O hyn ymlaen, trodd Silvan at William Spurrell o Gaerfyrddin ac R.A. Jones o Dremadog fel cyhoeddwyr.
Cafodd y geiriadur groeso cymysg gan y Berniaid. Ymddangosodd y rhan gyntaf tua'r un pryd ag eiddo Caerfallwch, ac felly roedd yn naturiol i bobl i cymharu. Y prif wahaniaeth oedd bod Silvan wedi cynnwys tarddiad y geiriau Saesneg yn seiliedig ar eiriadur Saesneg Americanaidd Noah Webster, oedd ymhell o fod yn ddibynadwy. Mae'n wir dweud iddo gymryd llawer o ymedroddion ag idiomau yn syth o waith Walters, yn aml gyda'r un cyfystyron Cymraeg, ac mae Silvan yn cydnabod i ddyled i Walters a Pugh yn ei ragymadrodd, ond nid yw'n sôn o gwbl am Thomas Jones, sef golygydd y geiriadur yr oedd yn ôl cais greiddiol G yn ei ail olygu. Mae Morgan D. Jones wedi dangos tebygrwydd rhai o gofnodion Silvan i eiddo Caerfallwch, bod eiddo Silvan yn helaethach o dipyn ac yn cynnwys tarddiadau. Ond mae'n tueddu pentyrru cyfystyron a geiriau gwneud lle mae Caerfallwch yn fwy cytbwys. Gwendid pennaf Silvan fel geiriadurwr oedd i awydd i bentyrru cyfystyron yn ddiwahaniaeth, heb ei diffinio yn fanylach, hyd yn oed am eiriau cymharol ddibwys, tra'n trin rhai geiriau pwysig yn anigonol. Mae hyn yn peri i rywun feddwl mae nifer y geiriau oedd y peth pwysicaf iddo i ddangos cyfoeth y Gymraeg, nid diffinio ei defnydd na dangos ei cyd-destun. Roedd yn 40 oed erbyn cael ei bioliaeth gyntaf ym 1862 yn Llanymawddwy, gwerth 235 o bunnoedd y flwyddyn, ac arhosodd yna nes cael dyrchafiad yn y flwyddyn 1876 a symud i Lanwryn, gwerth 272 o bunnoedd y flwyddyn, lle y bu am weddill i oes hir yn Hawelwch Dyffryn Dyfi. Cyn i ni droi at waith geiriadurol mawr Silvan, mae'n briodol sôn am ei waith llenyddol. Mae geiriadurau oedd prif ddiddordeb i amser hamdden, gweithiau'n ddiflino ar hyd i oes fel golygydd a chyfieithydd. Golygodd drydydd argraffiad o gyfieithiad Edward Samuel o De Veritate Grotius dan y teitl Gwirionedd y Grefydd Gristnogol. Golygodd y marchog crwydrad, gwaith y parchedig Walter Davies, sef Gwallt y Mrechain, yn dair cyfrol, a gwaith y parchedig Silvan Evans, Ieuan Brydydd Hir. Cynorthwyodd William Forbes Skene gyda cyfieithiadau ar gyfer The Four Ancient Books of Wales, a golygodd y Cambrian Bibliography gan William Rowlands, Literature of the Cymry gan Thomas Stevens a Celtic Remains gan Lewis Morris. Golygodd y Brython o 1858 i 1860 ac Archaeologia Cambrensis o 1871 i 1875. Paratodd 3 argraffiad o weledigaethau'r Bardd Cwsg gan Ellis Wyn, a phob un mewn orgraff ychydig yn wahanol, fel enwydiodd i syniadau am yr orgraff. O ran ei waith ei hun, cyhoeddodd 2 gyfrol ar wyddoniaeth yn 1850, Elfennau Gallofyddiaeth, ymddiddanion rhwng tad a'i blant, a chyfrol arall Elfennau Seryddiaeth yn y flwyddyn ddilynol. Ysgrifennodd gyfrol ar yr orgraff, Llythyraeth yr Iaith Gymraeg, a gyhoeddwyd yn 1861, fel cyfrol fach gyda rhyw 6,000 o eiriau mewn geirfa atodol. Ni chafodd y gyfrol hon fawr o sylw a pharhaodd rhyfel yr orgraff am ddegawdau ei ddilyn. Golygodd gyda John Jones, Ifon, gyfrol yr enw Ystên Sioned neu Y Gronfa Gymysg, a pharatodd olygiad o A Welsh Grammar and Other Tracts gan Griffith Roberts Milan 1567 ar gyfer y Revue Celtique. Yn ogystal â chyfantoddi i emynau ei hun fel emynau ar amrywiol destunau ac ymddangosodd yn 1840, bu'n weithgar yn adolygu llyfrau emynau'r eglwys gan olygu sawl argraffiad o hymnau a thonau gwasanaeth yr eglwys yng Nghymru yn 1867 a 1885, a hymnau gwasanaeth yr eglwys yng Nghymru gydag atodiad yn 1886, 1887 a 1891. Cydolygodd y llyfr gweddi gyffredin gyda Dr Saunders a'r Deon Howell yn 1876
a golygodd athrawiaeth yr eglwys yn wirionedd y Beibl. Mae un o'i gyhoeddiadau olaf ym 1898, Telyn Dyfu, Manion ar fesur cerdd, yn dwyn i gof un o'i gyhoeddiadau cyntaf sef y Telynegion, ac yn cynnwys ei gyfansoddiadau ei hun unwaith eto. Ym 1875, cafodd ei benodi yn ddarlithydd Cymraeg rhan amser yng Ngholeg Prifysgol Cymru Aberystwyth, ychydig ar ôl i'r coleg agor i ddrysau i fyfyrwyr. Hyd nes iddo fe ymddeol ym 1883 yn 65 oed. Ond ma'n ddyled swyddau oedd y gwaith golygu a dysgu iddo. I uchelgais o hyd oedd cynhyrchu geiriadur Cymraeg Saesneg byddai'n dangos helaethrwydd y Gymraeg i'r byd. Roedd wedi bod yn astudio'r llenyddiaeth ers blynyddoedd, gan gasglu a chopïo testunau o bob math ac o bob cyfnod. Rhaid i fod wedi sylweddoli bod angen gwneud hyn mwyn gwneud cyfiawnder ar eirfa hynaf yn ei eiriadur. Cyfathrebau a chylch eang o ieithegwyr ar draws Ewrop tua diwedd y 40au ac yn raddol daeth o dan ddylanwad to newydd o ysgolheigion Celtaidd oedd yn arddel syniadau ieithyddol llawer mwy gwyddonol na Pew, yn enwedig yn dilyn cyhoeddi gwaith arloesol Grammatica Celtica Caspar Soit yn 1853. Roedd gan Silvan ddiddordeb gwirioneddol mewn geiriau dira ei hun, a chyhoeddodd 2 erthygl yn y Brython ym 1857 a 1858 ar eirlyfraeth Gymreig a geirlyfraeth Saesonig, dan y ffigenw Moedyn, pan oedd yn olygydd y cylchgrawn hwnnw. Iddo ganmol gwaith Pew, mae hefyd yn niferniadu yn hallt, gan ddweud y mae fe yn rhoi i filoedd o eiriau ystyrod nad ydynt mewn un modd yn perthyn iddynt, a hyn nid yw anwybodaeth, ond oherwydd ei gyfundrefn ddychymygol o darddu geiriau. Tadogaeth geiriau oedd yn penderfynu ei hystyr ganddo, ac nid oedd arfer gwlad o nemawr bwys yn ei olwg. A chan fod y gwreiddeiria yn fynych yn ddyledus am ei bodolaeth i'w ddychymyg ffrwythlawn ef yn unig, rhaid fod yr ystyr yn yroddid i'r geiriau tarddiedig o'r fath eiriau yn sefyll yn fynych iawn ar sail ddim amgen na thywod. Tua'r un pryd roedd y Philological Society yn Llundain yn dechrau cynllunio geiriadur hanesyddol Saesneg newydd, y New English Dictionary. Dyma'r gwaith y ddaeth yn ddiweddarach i gael ei alw yn Oxford English Dictionary gyda James Murray yn olygydd. Roedd Silvan yn ymwybodol iawn o'r datblygiadau hyn. Yn sicr, roedd Silvan wedi mabwysiadu syniadau geiriadur newydd y Philological Society. Dyma rai o'i eiriau yn y Brython. Dylai geiriadur gynnwys pob gair sydd yn digwydd yn y llenoriaeth y cymer arno i egluro. Nid yw yn perthyn i swydd geirlyfrwr, feirniadu ar ieithwedd ysgrifenwyr, na phenderfynu pa air a ddylid i wrthod a pha air y dylid i ddefnyddio. I orchwilef yw cofnodi geiriau fel y byddo yn ei cael ac egluro ei hystyron. Roedd cylch gohebwyr Silvan o fewn Cymru yn eang iawn, a chai awgrymiadau a rhestru o eiriau gan lu o'i ohebwyr gan gynnwys Iowan Pedr, Egerton Phillimore a John Rhys, athro Celtic cyntaf, Prifysgol Rhydychen. A dechreuodd y hebu a Silvan yn 1872. Daeth y ddau'n gyfeillion mawr ac roedd dylanwad John Rhys yn drwm arno. Yn ogystal â phrynu pob math o eiriaduron Cymraeg, llwyddodd Silvan i brynu llawysgrif anghyhoeddedig William Gambold, un o ffynonellau John Walters. Daeth hefyd i gysylltiad trwy John Rhys a J. Gwynllan Evans oedd yn fyfyriwr i Rhys. Cyffeiliad mwyaf Silvan serch hynny oedd 2 lawysgrif fawr ysgolor mawr, sef Robert Roberts. Daeth Roberts o gefndir tebyg iawn i Silvan gan addysgu ei hun i raddau helaeth. Ymfudodd i Awstralia yn 1870au
a dechrau llunio geiriadur Cymraeg. Pan dychwelodd i Gymru aeth ati o ddifri i ychwanegu ato gan gasglu yn ôl i gyfrif ei hun rhyw 120 o filoedd o ddyfyniadau o'r llenyddiaeth. Cynigiodd Roberts i waith i Silvan yn ei weiledd am bint neu ddwy, ar ôl sylweddoli na fyddai byth yn ei gyhoeddi ei hun, a derbyniodd Silvan y cynnig ar ôl peth oedi. Roedd Silvan wedi gwneud llawer o waith ar eiriadur ei hun erbyn hyn, ond mae'n siŵr bod gwaith Roberts o fydd mawr iddo, yn enwedig o ran dehongli'r hen lenyddiaeth. Roedd Roberts yn ysgolhaig o flaen ei amser, a rhybuddiodd Silvan am beryglon dibynnu gormod ar waith Pew ag Iolo Morgannwg. Cafodd Silvan ei gyflwyno i arglwyddes Llanofer, a threuliodd lawer o amser yn Llanofer yn copio llawysgrifau Iolo, a chafodd ei gamarwain gan rai o greadigaethau a ffigiadau Iolo, fel cywyddau ffug Dafydd ap Gwilym o'r ychwanegiad, gan ddyfynnu ohonynt fel gwaith dilys yn ei eiriadur. Serch hynny, roedd Silvan wedi rybuddio John Morris Jones nad oedd Iolo yn gwbl ddibynadwy. Roedd Silvan wedi oedi dechrau cyhoeddi'r geiriadur, iddo gael help gan ei gyfeillion i sicrhau cyhoeddwr, nes yn y pen draw cael 2 gyhoeddwr o Lundain i ymgymryd ar gwaith mawr, Simpkin Marshall & Co. a Trwbner & Co. gyda William Spurrell Caerfyrddin fel argraffwr. Yr hyn anewidiodd feddwl Silvan i ddechrau cyhoeddi oedd cynnig hael gan arglwyddes Llanofer i roi 1,200 tuag at y costau argraffu, swm anferth o arian. Fyddai'n cyfateb heddiw i unrhyw beth rhwng tua 100 o filoedd i dros filiwn gan ddibynnu sut mae rhywun yn cymharu prisiau. Erbyn 1884, roedd Silvan yn anfon deunydd yn gyson at William Spurrell, ond o'r cychwyn cyntaf, roedd rhaid i Spurrell bwyso arno i brysuro. Daeth y rhan gyntaf o'r wasg mewn argraffiad cyfyngedig ym 1887 am y pris uchel o 10 swllt a 6 einiog, am 420 o dudalennau mawr, yn cynnwys y llythyren A yn unig. Dangosodd John Rhys gopi i James Murray, oedd yn highly pleased with the work yn ôl Rhys. Cafodd lu o adolygiadau ffafriol yn y wasg Saesneg a'r wasg Gymraeg. Daeth yr ail rhan hanner maint y cyntaf yn cynnwys B ym 1888 am 5 swllt. Dechreuodd Spurrell golli ymynedd gyda Silvan ac mae'n amlwg bod Silvan wedi cymryd yn erbyn Spurrell. Collodd Silvan i wraig Margaret ym 1889 mewn damwain ffordd ym Machynlleth ac roedd yn isel i ysbryd. Roeddent eisoes wedi colli 3 mab a 3 merch erbyn hyn, gan adael 1 mab yn unig yn fyw, sef John Henry Silvan Evans, a ddechreuodd gynorthwyo i dad gyda'r gwaith mawr, wedi treulio amser yn Rhydychen gyda John Rhys. Ni ddaeth y drydedd rhan tan 1893, blwyddyn sefydlu Prifysgol Cymru, pan oedd Silvan yn 75 oed. Dyma gwblhau'r gyfrol gyntaf mewn 1262 o dudalennau. Ymddangosodd y bedwaredd rhan dan enwau Silvan a'i fab, yn cynnwys 564 o dudalennau am bris o 4 swllt ar 10. Gyda marwolaeth arglwyddes Llanofer ym 1896, daeth nawdd Silvan i ben, ond llwyddodd criw o gefnogwyr Silvan i sicrhau pensiwn civil list o 100 y flwyddyn iddo, a chafodd gymrydoriaeth am 2 blynedd yn yr un swm gan Goleg Iesu yn Rhydychen o 1897 ymlaen, diolch i ymdrechion John Rhys. Aeth y copi i'r wasg yn yr afach ac yr afach, bod Henry yn helpu i dad, a chyhoeddwyd hyd at y gair enid gan hepgo rhai geiriau, heb fod Silvan wedi gweld y proflenni hyd yn oed, fel y nodir ar ddiwedd y gwaith. Bu farw ym 1903 yn 85 mlwydd oed, ond ni chyhoeddwyd y rhan olaf tan 1906 dan olygyddiaeth Henry, mai enw i dad yn unig sydd ar glawr y rhan honno.
A sylwer mae William Spurrell oedd cyhoeddwr y rhan olaf hefyd. Dwi'n cymryd fod y cyhoeddwyr yn Llundain wedi tynnu allan o'r fenter erbyn hyn. Yn ôl Menna Morgan, ceir tua 63,000 o brifeiriau yn y geiriadur mor bell ag enid, a cheir 33,000 gan Pew yn y rhan gyfatebol. Diddorol yw sylwi mae llai na 38,000 o erthyglau sydd yn geiriadur Prifysgol Cymru yn yr un ystod o'r wyddor, hyd yn oed gyda llio ychwanegiadau modern, dros 5,000 ar hugain yn llai na'r hyn sydd gan Silvan. Dengys hyn duedd Silvan i lwytho ei waith gyda phob math o eiriau nad oedd mewn gwirionedd yn bodoli yn yr iaith. Ond teg dweud hefyd i fod yn tueddu i roi pob ffurf ar air mewn cofnod ar wahân, lle mae geiriadur Prifysgol Cymru yn cynnwys llawer mwy o ffurfiau yn yr un cofnod. Nad oedd geiriadur Prifysgol Cymru yn dyfynnu ar ôl tua 1800 tan rhyw 15 mlynedd yn ôl, eisoes dyfynnwyd o eiriaduron Silvan dros 2,100 o weithiau, a cheir 12 o deitlau dan ei enw yn llyfryddiaeth y geiriadur. Rhaid cytuno â chasgliad Menna Morgan amdano. Heb os, meddai, Silvan oedd geiriadurwr mwyaf galluog y bedwaredd ganrif ar 15. Na chawsau addysg brifysgol neu gyfarwyddyd mewn dillio ysgolheigaidd, roedd nodweddion a chyneddfer gwir ysgolhaig yn perthyn iddo, ac ystyried ef yn awdurdod ar y Gymraeg. Cafodd ei anrhydeddu gan y byd academaidd a'r eglwys fel ei gilydd. Rhoddodd Coleg Llanbedr Pont Steffan radd BD iddo ym 1868 a chyflwynodd Cymdeithas y Cymrydorion fathodyn iddo ym 1897. Ym 1901, rhoddodd Prifysgol Cymru radd di-lit anrhydydd iddo. Fe'i anrhydeddwyd gan yr eglwys hefyd. Gwnaethpwyd ef yn ganon mygedol Bangor ym 1888, yn prebendru Llanfair ym 1891 ac yn ganghellor eglwys gadeiriol Bangor ym 1895. Claddwyd Silvan yng Nghemais a gosodwyd carrigfedd newydd mewn seremoni ym 1956 gan ddangos y parch oedd iddo o hyd. A gallwch chi weld T.H. Parry Williams yn y dorf yna os drychwch chi yn ofalus. Prynwyd y rhan fwyaf o'i lawysgrifau, papurau a llythyron gan John Humphreys Davies, J.H. Davies, prifathro Coleg Prifysgol Cymru Aberystwyth o 1919 tan 1926. Un o edmygwyr mawr Silvan ac un o sylfaenwyr y Llyfrgell Genedlaethol, a daeth y rhain i gyd i'r Llyfrgell Genedlaethol fel rhan o gasgliad cwrdd mawr ar ôl marwolaeth Davies ym 1926. Oes air yr effeiriaid Llengar yn ôl Bedwyr Lewis Jones, fel yma Menna Morgan yn nodi, oedd y 20 mlynedd rhwng 1818 a 1858, rhwng 1818 a 1858, sef rhwng geni Silvan a gorffen i eiriadur cyntaf. Goroesodd Silvan fel geiriadurwr cynhyrchiol tan yr unfed ganrif ar... Goroesodd Silvan fel geiriadurwr cynhyrchiol tan yr 20fed ganrif, ac ef yn sicr oedd yr olaf o'i fath. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, Andrew, oedd hwnna'n hynod o ddiddorol. Felly dyma gyfle i ni nawr i gael cwpl o funud, rhyw 2 funud, i unrhyw'n ofyn cwestiynau, boed hynny ar yr ddarlith ni newydd gael gan Andrew neu gan Esgob Gwyn. Felly, os ych chi moyn gofyn unrhyw beth, croeso i chi naill ai roid yn y chat neu gwasgu'r botwm yn mute a jyst gofyn. Pan oedd Gwenraith Morgan siarad, oedd hi'n sôn am y ddadl ddigwyddodd ynglyn â William Owen Pew ac argraffiad newydd o'r Beibl, ac fel popeth yn y cyfnod hwnnw bron, ath yn ffrau rhwng yr eglwysi Calfinaidd
y capeli Calfinaidd a'r eglwys yng Nghymru, am fod yr eglwys yn fwy ceidwadol, eisiau cadw'r hen sillafu, diolch yn fawr, a ddim ymyrryd gyda'r sillafu gwirion newydd yma. Ond mi drodd yn fater athrawieithol bron, meddwl Gwendraeth. Fyddech chi'n hoffi sylwi ar hwnnw, Andrew? Wel, dwi ddim yn gwybod llawer iawn am y ddadl, yn bod yn onest, ond dwi'n gwybod fod hyn yn bwnc llosg ar y pryd, wrth gwrs, achos roedd syniadau Pew mor chwyldroadol. Doedden nhw ddim yn dderbyniol mewn gwirionedd gan y rhan fwyaf o'r Cymru ar y pryd. A mewn gwirionedd, doedd ei gyhoeddwr ddim yn hapus chwaith. A nath e fyny cyhoeddi fersiwn llai o'r geiriadur wedyn mewn orgraff fwy traddodiadol yn 1816, felly dim ond 3 blynedd ar ôl cyhoeddi'r gwaith mawr. Mae'r geiriadur yna lot yn llai, ond mewn orgraff gall rhywun ddeud, yr orgraff dyn ni'n fwy cyfarwydd a hi heddiw. Ond wrth gwrs, roedd syniadau Pew yn ddylanwadol am amser hir wedyn, a ais syniadau am yr orgraff hefyd. Wrth gwrs, dyna i raddau helaeth yr orgraff sydd ar gael o hyd yn y wladfa, er enghraifft. Ife? Waw, wython ni weli, ie. Wel, gawson ni gwared rhag cael argraffiad o'r Beibl yn orgraff Pew. Os yna unrhyw un arall â cwestiynau? Gai ddeud gair bach, os na gwestiynau eraill, wyt newydd fod yn sgwennu adolygiad o'r gyfrol gyntaf Gofal ein Gwynllan. Ac yn awyddus iawn i ddeud diolch i bawb sydd wedi bod wrthi, ac i ddiolch i'r rhai, nag yn unig yr rhai sydd wedi bod ynglyn â'r gyfrol wedi darparu penodau a chyfraniadau, ond y rhai sydd wedi ysgogi a wedi golygu a wedi trefnu, rhai sydd wedi hel arian, y rhai sydd wedi trefnu'r prosesau yma ar Zoom. Y Diwinydd ddim wedi gallu gweld pob un ohonyn nhw, a dyna pan mae mor braf cael y gyfrol. Ond o'n i'n meddwl bod bydde hwn yn gyfle i weid diolch fawr iawn i bob un ohonoch chi, enwedig staff Athrofa Padarn, a pawb sydd wedi bod wrthi yn trefnu'r sesiynau yma ar y we. Diolch yn fawr iawn i bawb ohonoch chi. Diolch yn fawr i chi, Canon Enid Morgan, am y diolchiadau yna. Ac diolch eto i Esgob Wyn ac i Andrew am seminarau diddorol iawn.